Big up Crosses TV. Crosses TV, catch this. Mi nuh really a cuss anymore, though. Mi put down dat a long time now. Crosses TV, how it go, girl? Right now, mi just a live mi life. Mi a tell di gyal dem seh, mi a tell di gyal dem seh, as buzzy as dem get pon di media to bloodclaat, dem cyaan get buzzier than mi, 'cause guess what? A mi di gyal dem a call. Di whole a bloodclaat. Di whole a mix up page weh mi, di whole a mix up page weh mi dem call. Like that anymore, you know. Oh. But dem cyaan get buzzier than mi, you understand? And all a buzzy at the moment. Right. So dem gwaan like dem nuh waan tek mi shine. Yeah. Right. True. Crosses TV, they are big. Remember seh a mi di girls dem love, like a mi so loyal, you know. You understand? No. Yeah. Add Bigfoot Emily. Emily, come up, girl. Emily, come up by this side, beside Tanya. The grace of God touch your sister. We don't know Crosses this morning. Add Emily. Oi, come down, girl. Yeah, so between mi, yeah, so between mi, somebody mi feel boring. And mi a seh, God know mi come a bloodclaat foreign and Jamaica when buzzier than this, you know. And mi come a foreign and do nothing, nah go nowhere. Foreign boring fi true. Yuh own seh mi come a bloodclaat foreign and do a suck cock a night and mek bloodclaat money, that's it. Mi nah go nowhere, enjoy bloodclaat money mi mek. No, sir. Animal dem deh all bout, so di people know a mix wid di animal dem. Mi go back a LA. Mi go back a LA. Mi go back a LA. Emily, yuh see, up till now mi ignorant fi yuh. Up till now mi ignorant fi yuh. Mi know dat. A weh day mi a talk bout it, girl seh yuh haffi ignorant fi mi, kid, yuh want. Yeah, fi true. Look at all of this. Mi make sure yuh bloodclaat foreign a par and up and down and tek plane go yes and tek plane go left so. But fam, yeah, Emily nuh deh a New York together. Yeah, but, yeah. But Kiki nuh deh, I think. Yeah, Braggs. Kiki left. Braggs. Yeah. A Braggs tell Kiki, mi never know. Right now, I wish I did see, I don't see mi live. Right, right, 99 cent store, right, I park there, so. At two blocks from where they. I see, yeah, so remember. At two blocks from where they. So they live in the same area. No, we live at this, probably live at Braggs, but different place. Mi soon come a New York. That's how near mi live, mi love. Yuh can head down when yuh go somewhere. Yeah, man, mi a come a New York, man, soon. But and I better talk for the live show we a go. Yuh see, we see the crowd there. No, mi love. Yuh know mi nuh do that. Mi nuh do no likkle excitement, likkle fun something from mi come here. A be a party, bloodclaat party. And party ever end up in bloodclaat drama mi hear. A so good. Mi can't work with drama. Don't forget the so good. Ma. And yuh know, get a so good fi true. But mi nah have to go. Mi sister in got every minute she gonna work. No, I get up on the line now. Seh, "Kiki, come we meet up and go one likkle something, no likkle something." God, no. Mi nah fi go and stay wid mi. Bwoy, yuh fi come out and go enjoy yuhself. Actually, mi nah, actually, oh, I mean, no, mi nuh waan call mi and go. Mi nah fling back along a bloodclaat road. If mi fling back, and yeah, and I flash my shit, and I drive on it, yuh nuh waan go out wid mi. But mi nah drive no machine. I waan tek one blood, cho. Unu wicked, no? Unu wicked. No, cho mi nah fling back along a bloodclaat White Plains Road, yuh nuh waan go out wid mi. See mi decent. Yeah, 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 church girl. Daddy nuh supposed to fling back, yuh understand? Yeah. Mi a daddy, a real daddy. Daddy nah see mi fling back no way. Yuh understand? Yuh can't work wid the back set, mi dear. Back lick hot, yuh know? But there's just a Browning, back lick hot, yuh know, Browning. Yuh ever get lick wid backle? No, from here. So, yeah. Eh? But Mi hear seh likkle party and likkle turn up and likkle get one buckle inna blood. Master, mi fling back liquor. Nobody tell a lie. Dem seh yuh fling back liquor, darling. Mi fling back liquor. Tell mi, tell mi name and tell mi no lie pon mi, 'cause I know I don't live for back. A joke, she seh she nuh know who liquor. Oh, 'cause mi nuh lick nobody. I know I don't live for buckle and lick likkle. Likkle do mi something fi mi lick likkle go and buckle. Accidentally, buckle a fling and one catch likkle. But mi nah lie, likkle tough though fi get a Hennessy buckle liquor and nothing nuh do her, yuh know. But mi seh, because Hennessy, the bottom of the Hennessy buckle tough, yuh know. But mi seh the bottom part of the Hennessy buckle mash. Mash inna her head? And nothing nuh do her? No? Dem need fi go up and take a, sure. Dem need fi carry go by Pick a Trish, make Pick a Trish take her eye. Wait, which one she get it in her eye? Mi nuh know which one she business get it, darling. Mi seh, I see, I see. Mi seh, connect mi deh, mi seh, a buckle mash go blood. Mi seh, a lie. Woman seh, a true. Mi seh, yeah. Butter blood, a be a butter blood deh so, yuh know. So mi seh, I seh, look at head back a gwaan. We be things. Look at head back a catch a back. Look at head back a catch a mash back. A head back a catch a mash back. I ask God, yuh know, 'cause, sure, if di father batty man to bloodclaat, mi lose. And to become mi nuh waan lose, mi go ask God. Likkle nuh waan talk about it. She nuh waan talk. She jump off a live, mi ask her about it. So mi seh, so likkle, so when di buckle lick yuh, nothing? She only turn round and she, mi seh, yuh all get time fi turn round? Yuh want time? No time fi turn round. Hennessy buckle lick my blood connect inna my head back. Mi nuh have no time fi turn round, much as we see a who bloodclaat fling. But dem deh pon di floor, back up a life to bloodclaat. Woman shall have time fi turn round to bloodclaat. Inna head can get epilepsy later. Yeah, trending. Mi a seh, butter blood. Miss Tanya, di woman seh she have time fi turn around. Mi hear her. Which gyal, how much gyal pon di live? 130 yard. Which gyal pon di live go get one Hennessy back inna di back part of dem bloodclaat tabernacle and have time fi turn round? Yuh know, so God mek unu. God never mek mi so. Probably di buckle nuh liquor as, probably di buckle nuh When God mek bloodclaat, God put in some extra work pon di part, 'cause God nuh mek mi so. Mi can't manage that. That's some extra work put on pon bloodclaat. Yuh ever see two by two with di chickens and di bloodclaat? She mix it. Kiki, as mi seh di buckle, probably di buckle, probably di way how unu feel she talk, probably feel like she Can I answer one question? Somebody when go lick yuh and Hennessy buckle, yuh have time fi turn round? Likkle. Mi ask yuh. No, yuh. Somebody when go lick yuh. Yuh wanna see that when Hennessy buckle, yuh have time fi turn round? So only have time fi turn round. Mi nuh go turn round, 'cause di minute dem lick mi neck back with it, mi go stagger. So only have time fi turn round. You understand mi? Probably Especially di Hennessy buckle. Di bottom of it. Probably she don't know what liquor. She just, probably she don't know if it's a Hennessy buckle or something like, a different buckle liquor. But mi nuh think a Hennessy buckle liquor. So mi seh, Hennessy buckle liquor, woman, no, woman, idiot. She know what liquor. No, I'm not saying that. I'm saying probably it's not a Hennessy buckle hit her. Probably it can be one Muscat or one next buckle, but not a Hennessy buckle. To rate all the woman seh one Hennessy buckle liquor, and yuh what tell mi seh one Hennessy buckle liquor. So it's your word against fi her, and she get lick. So that mean yuh try to say idiot. Kiki, mi a seh probably it's not. I'm not sure if it's a But the woman get the lick and she a tell. Not sure. Mi can't work with Emily. She can't work with Emily 'cause the woman get the lick. She a tell her what she get the lick with. And yuh never did it. She, mi nuh know. You know one, then a mi dem a try. And that again. Woman, and mi nuh let the woman. Mi nuh know, yuh know, because this woman really go a party with, 'cause mi nuh want to put on too much pon my bloodclaat head. Never let him. If mi nuh go a bad man party, 'cause mi nuh want go put on too much pon my head, mi deh a go mek my head up. Yuh understand? Yuh see, mi haffi go bloodclaat walk and hold my head like it get like African shoe. Mi nah go do it. Then yuh fling likkle, stay. People, she seh that she. Girl, yeah. She seh she like it go on. No, no. But the fight weh mi see, the fight weh mi see, mi nuh see Emily a throw no buckle. A lick, so the woman lick her wid buckle, yuh know. Mi don't want likkle call mi name some liquor wid no buckle. Don't want nobody call mi name. Dem don't want no problem wid mi now. So the buckle lick her and stun over there and girl wid no buckle. Mi keep on a accept it, but yuh know, yuh know. Actually, mi nuh really lie. The woman never see yuh lick him. The woman seh buckle clot her. Yuh know, I tell her lie, pon her lie. The woman seh buckle clot her. And she come so and turn round. Mi seh, "All the time to turn round." She know who lick her. Everybody, you have to careful weh yuh seh, a girl, 'cause this is That's what I say, actually, I read, yeah. Let me show you yourself, get out of life, the woman pon live. Yes, man. It a seh unable to drive, yuh know, to join. Who name what? One page name Bigger Love, bro. Oh, Biggie. Oh, see, she come on, yeah. Biggie, man. Kiki. A likkle get the lick? Yeah. Dem shoulda lick her bloodclaat one more time. She too fucking rude. She a do a batty party. She don't even fit fi the bloodclaat public. Yeah, clap your woman is amazing. You won't make no sound. It's like a bash the bar. No. She shoulda said, "Ouch!" Kiki, mi nah lie, mi brother. Or should I say, mi wanna be sister? Mi nuh have nothing against her. But if dem lick her, mi did look me. I'm brother. Anyhow, mi did, dem would have to probably lick me too, and mi nuh care. And dem know mi is a storm. But at the end of the day, I'm blood brother. Mi have to love her from far, 'cause her selfish ways and her dirty behavior. But anyhow, mi did, dem would have to lick me too, and I don't care. Oh. And anybody lick her fucking wrong. But then again, yuh deh a one party like that and yuh see accident, 'cause accident yuh call that, yuh know. What yuh have to do, take care yuhself. That's all mi can say, Kiki. It's a while I don't see you on the gram. Or should I say, it's a while I don't come on the gram. Mi a beg yuh, when yuh come, don't come fi mi, 'cause I don't know nothing about it. Mi nuh come fi nobody, and likkle is against me, so mi couldn't be against nobody. No, mi a seh, dem a seh when likkle hear about this, some seh when likkle come on. Yeah, him a go hear because him is against me, because all a him live dem, him always mostly put my name as a topic. That's why mi a seh likkle nuh bother bring mi down, 'cause mi nuh know nothing about it. Him a go come fi everybody who inna the box, because him a go seh, "You up the south, favor man." Him a go bring down everybody once mi deh pon it. Yuh see, if nobody else never deh pon it. Never keep him bloodclaat live. The one that keep him a go bring down. Him a go bring down mi especially. Mi a tell yuh, a something weh mi know. And mi sister, I know her for more than 31 years coming, because October she will be 31. But it's a levels of drama that yuh a deal with, bro. Lord Jesus. Jesus. It's another high level, it's a high risk that. I tell yuh, God Almighty truth. Sir. And when she go take the platform, she go put the Zelle and the Cash App and she seh, "Aye, information a fi leak." Emily up here, yeah, come put nobody, Emily up here. She a go come fi everybody, man. Mi a tell yuh, likkle voice a go echo later. Mi nuh tell yuh, it a go echo. She afraid of Emily. TV, if she come live, tell her seh mi nuh have nothing fi do wid it. No, mi nuh deal wid her from she deh over deh, and probably 1 year now she deh over deh. If she come, listen, Tanya, Likkle is my friend. Mi nuh deal wid him. Mi cyaan tek him drama. So mi leave Likkle inna da likkle box. And when somebody a seh good bout her inna di comment section, Likkle black deh. Yeah, so him stay. Him nuh care. Oh. Di other day, one friend of mine over him platform and a seh, "Gwaan, di two a unu a mi friend." Likkle put a block pon her name. Oh. Mi don't know why him don't like mi. I don't know. A mi bredda, mi nuh have nothing against him. As unu hear mi speak, mi love mi bredda. Mi deh deh fi mi bredda, but mi don't know why him hate mi, and I guess him haffi talk to God bout that. That's the problem. Mi don't know why him hate mi, and mi nuh have that hate against him. Somebody just seh likkle Tracy, a talk good bout him. Yes. So mi nuh know. A so him stay. But once yuh give him something, him and yuh a di best of friend. Oh. A so him stay. Mi nuh have nothing against him. But we know, when mi and Emily a trace mi deh, mi tell yuh, di gyal dem pon di bloodclaat gram, so we come bloodclaat, seh mi and Emily fi do not listen to bloodclaat, mi and Emily nuh watch bloodclaat, mi and Emily, cause mi deh a my bloodclaat sister. Oh, and yuh nah teach mi since yuh come a bloodclaat, yeah. Mi nuh true because she hear mi and Emily a trace mi deh, di woman nuh tek mi, yeah. She go for bloodclaat people dem yard what day, inna di house. Mi seh, "Watch out now, dem invite her over, she start trace, di woman give mi some word." Princess, that's so one day, dem invite her over di house, bloodclaat, di woman give mi some word to blood. Mi seh, "Alright, dem group her up now." So she start trace mi. Eh? Yuh seh, yuh hear people a trace mi? No. She start follow. Mi just angle her. But di only thing mi love wid him, him nuh follow. Him nuh follow. Him wanna be, him just be him own. Him nuh follow. Only dat mi love wid him. Him wi cuss, yuh know, but if yuh seh go pon di media, him a give yuh him. I nuh like this bling. Bling ya too ugly fi my purpose, mi nah go lie. Fi a woman, she too. And I breast dem flux your bloodclaat, one kick up like a bloodclaat. Not even flux, I don't see no female in her because there's a real woman. Go and be a real woman and stop come pon di internet and paint a picture about other people. I mean, everybody haffi mind dem own business, but yuh a blogger weh nuh mek no sense. Beauty bling and she go turn her husband. Dem must call her police station already. Yuh need to turn your husband. Your husband a fuck up your likkle daughter. Remember? And a whole batty man a want have problem wid yuh, have problem wid yuh family. Turn your husband. Yeah, husband a fuck up your likkle daughter and yuh nuh want turn in your husband, dirty woman. What? Yes! Yuh know what? Jesus Christ. Mi nuh have nothing against her. Mi don't know her in person and I don't know her fi seh speak to, but and she wi go trouble mi bloodclaat, gyal, yuh know what? And she wi go trouble bloodclaat. A dirty woman. And she hear likkle, she probably hear likkle talk bout mi, but they cannot come for me because mi inna relationship for over 10 years, been taking care of. Mi come America, mi nuh like it, and mi come back home, and I'm comfortable. Mi come back home, mi buy two car, mi inna somewhere comfortable, mi can move go anywhere, mi have mi house weh mi flight attendant purchase mi in Montego Bay. There is nothing to worry about, Kiki. Anything mi have to worry about is when God a go tek mi, which disciple mi a go speak to or answer to, if a di one under di ground or di one above. Right, yes, sir. Right, yes, so mi nuh have no time fi answer to nobody pon di internet. 'Cause yuh talk more intelligent, Lord God. No one look up. The number one, no, yeah, strike one. Strike one. Yuh know why people, it's because I know seh mi talk intelligent is because, alright, mi and Likkle live di same life, but Likkle come out like years before mi. But people seh him grudge mi because mi inherit a lot inna life. Mi go through a lot. Kiki know mi from mi live a Montego Bay, come a Kingston, go back a Montego Bay, to weh mi feel a mind to do. Go through mi education, and I never tek ask about education wise. Mi never tek somebody who coulda help mi yet. Anybody that help mi, anybody who mi a tek haffi put mi right through school because mi want my education. And a long time Mi go back a college. Big man want baby. Mi study law, mi never finish do it. Fight over bloodclaat, yuh big man, yuh nuh know seh a bloodclaat, mi and yuh. Big man, yuh know seh mi and married, mi married bloodclaat and next month, big man. Go back to you, Biggie. Sorry, babes. Yeah, mi go back to college, mi never finish it. Mi get mi degree, mi try fi pursue myself inna different activities. I mean, there is nothing there weh mi never try, so mi nah go seh sit here and speak about vanish things. As mi seh, my brother, mi love him, but mi cyaan tek it. Mi nah go a tolerate him behavior. When him just reach America, it was me call friends to be right there for him, carry him to places for him to stay, get him food. It was just for the night until the next day. But if yuh nuh respect somebody for that, yuh nah go respect nobody for a long term. It's just for weh yuh can get, yuh a go respect people. So mi just seh, you know, I'm just gonna have to part from you. You be you. Stay where you are, and I stay where I am. And that's it. As mi seh, mi nuh have him go up on the internet, him paint a picture, him tell people seh, "Oh, mi come back a Jamaica fi, man, this, that." It was so much. And mi just sit down and come back a Jamaica fi man, and another fi yuh business that. The thing is that mi just sit down and listen, and him would even tek the time out fi know seh mi gain a lot inna Jamaica. Mi nah go just get up and run. I nuh seh mi get up and run lef Jamaica, yuh know, 'cause yuh see somebody a do something and yuh try. But when yuh got one country, boy, when I follow behind him, when him seh go marry mi there, yuh know seh the bloodclaat boy is a mad bumboclaat somebody, so fi see a bloodclaat mad somebody like him a waan marry him. But when yuh go a one country and think people a go be there for you from your own country and help you to a extent, but dem nuh help you because dem wanna help you. Dem help you because dem wanna get with you. And then me is not the person for the drama. Me is not the person for the public. And me is not the person for, okay, see mi right there and seh, "Hey, yo, that what?" Mi nuh deal with certain people. And that way comes that it get to mi when mi reach there, because when mi reach there, my mom start to yash out, things start to go inna the wrong direction. Mi deh a people yard, dem start to put mi out, dem start to want, if dem never have, dem want mi fi and dem fi lie down inna bed, and through mi seh, "Okay, then mi nah go have no intercourse with unu." It nuh mek no sense. Dem start to behave as dem feel. And all a that weh happen to mi, mi still never bow down to dem level. Mi lef go try see it better at different, should I say, state. My mother fall out, drop out. So everything start get a toll on mi. It's like mi a walk and a go crazy. And for the fact that mi nuh comfortable, mi nuh deh nowhere comfortable, mi just seh, you know, fuck this. Mi a go back home. This a get too much to mi. Mi nah go mek it mad. I see, mi seh, darling, mi a go back home. It's okay, sir. Mi nah go mek nowhere mad mi. Mi young. When mi people look pon mi, dem might seh mi look young, but mi a 31 and mi tek care a miself. Mi nuh need fi a go back and forth with nobody drama pon my head.